Lokasi tanah di Jalan Swadaya, ko perumahan. Jauah jalan parking leh. Kami mau lihat tanah. Lampu siang hari lah iduik ah. Capek nak iduik lampu. Lokasi tanah. Yo. Imbo karaknyo. Imbo karak, eh. Iyo. Iyo. Jilalang Tapuih namo ko mah. Jilalang Tapuih. Kami ka lokasi, guys. Lesa di urang main, nah. Banyak urang main, mungkin urang banyak lesa di urang, nah. Iyo. Baru untuak ya. Nampak jejak urang. Silau, guys. Iyo, tu ado kayak imbo tu kan? Ha, tu. Wis. Jauah. Lokasi tanah. Iyo. Karanggo banyak lah tu. Karanggo tu buah-buahan salamaik deh tu. Karanggo tu. Iyo. Ndak bulek anu, buah deh. Urang lu nak, kalau lu tibo siko karajo lah, jauah lah. Masih di jalan anu tu. Jalan Uka. Di ma tu apo eh, tembus eh? Nyo kan gerbang pintu eh siko kan? Ndak. Kan nak gerbang pintu eh siko dah, gerbang pintu eh di dakek anu tadi tu. Koko diagiah jambatan ko. Yo, nyo malinteh jalan Lubuk Panjang tu kan, jalan Kama Duo tu kan. Ini kuciang pernah lah. Kuciang tu anu, kuciang lalang mah. Hah? Kuciang lalang mah. Nyo makan ayam tu. Hati-hati jalan dah. Yo. Oh, ini kuciang tu ah. Ah, kan? Ni masuk TV ke dah? Lai, eh. Ha, iya. Ini masuk TV lah. Ini nanti kan. Iya. Mancaliak lokasi, guys. Iya. Mancaliak lokasi, guys. Iya. Nombor bara, Jan? Nombor 4? Nombor 3? Nombor 5? Udah nombor 6. Awak nombor 6, Jan? Nombor 5. Nombor 4 awak. 5, ya. 5A, 5C nak? 5B nak? Awak C tibo tu. C. Oh, di bawah, Jon. Awak pado daerah Cigindo. Iyo, nak. Awak nyo dakek awak kano dah. Padahal nyo ditanyo dari mah, nombor bara datang ko, ceh. Awak dulu awak minta nombor 6 tu dah tu. Iyo. Oh, nyo dek anu ya, dek tapi jalan. Tapi jalan, satu tapi jalan. Jalan kaplingan, boy. Iyo. Berarti kan 7, 7, 8 deh. Iyo. Ini tigo deh tu. 7A, 7B, 8B. Iyo. Lah, sila labok lah mai ko. Labok mai ko? Lah. Tapi kalau lai ado perai. Iyo. Babaok. Tibo lah tis pagi, awak sadang babaka tampuruang ah. Iyolah. Babaka tampuruang untuak makan ikan ya. Iyo. Yang dari bungo-bungo naik kapel. Ha, langsung angkin. Langsung kadai aja. Hah? Kok A1? Kok A1 kok? Kok A1 kan? Iyo. Kok nomor 1. Kok masih bisa. Kok luwih kan? Iyo, luwih. Nomor 1, guys. Kok nomor 1, eh, A1. Iyo. Berarti A2 sinan. Eh? A2 tangah. 1A, 2A situ, eh? Yo, luih lah 15 tarik. Oh, iyo. Duo. 15 ko 13? 15. 13. 13 nyo sampai limo nyo nak? Ndak, mukasuik awak 15 meter, boy. Iyo. Dari A1 ko tarik 15 tu. A2 lah. Iyo, iyo. Tarik 15 lah, A3. Oh, dirandap nai ko, Jon. Hah? Randap nai ko. Oh, itu randap nyo, aku mati sajo dulu. Iyo. PLTA jauah, eh. Iyolah, nyo 1 kilo tu mah. 1 kilo lah. Kiciak ko gitu, dah kami tigo gitu. Iyo. Awak si Ed, Channel. Imbo gadang kami ganang batigo dah. Sasak yo, sasak angok deh. Sangok deh. Amuah jalan di kampuang, Wak. Ke, iko, apo, ko, bancah. Ko tajam ko mah ko, ah. Cabiak awak deh ko mah. Iyo, hati-hati dah. Duo, duo, ana, satu, satu A. Tadi 1A kan? Iyo, A. 2A leh. 2A mah, Jan. Nampak nak? Nyo ndak ado siko tatulis ajo, ciek sajo, pancang. Ciek tatulis. Suduik ka suduik, ampek suduik tu. Ah, namo pancang tu, Jon, tu? Ado beko tu? Ah, beko, ado beko tu, Jon. Ah, iyo. Terus lah, ini bisa jalan ya. Nak mambuang-buang parik ado tu. Iyo. Ko lah tiok ari juo kamari ampek, Jon, nah. Lah. Iyo. Ari ko tarang dah. Oh. Oh, tanah awak sinan tu dah. Nan tu. Lerek tarimbo gadang, kayu gadang lah. Kayu gadang tu. Oh, sinan. Ah, tu pancang lah yang tanah tu. Yang Pak Arda tu, pancang tu. Kayu-kayu tu. Kayu-kayu tu. Tadi iyo. Lah. Ni ado pancang bateh tanah tu. Tanah nan kanai joto ko. Awak mancaliak pancang tu, dah kami pulang tu, leh. Dah datang-datang kami, dah. Ndak ado sigok dah, eh. Dah waktu telepon, siap kali dah. Iyo. Telepon awak dah siap sudah tu. Itulah, Jon, nyo. Kalau mancaliak pancang nak kanai, Pak Red. Alah, sudah tu, siap. Nyo ado caro, Jon, juo jarang pakai pancara, Jon. Buliah konsultasi awak nanti samo pancara tu. Dimohon lah. Awak mohon. Tanah awak tu ndak baguno doh. Kana dek kan? Kana dek awak. Nyotol sabalah, ado dagunnyo, buek rumah ado dagunnyo. Yo, tol kan jalannyo tinggi dah. Iyo. Jalan tol kan ditinggian urang. Tinggi, ndak tinggi bana doh. Eh, gambut, eh. Eh, gambut, masih, gambut, itu je lalu dah. Lalu dah, hati-hati tantangannya dah. Iyo. Santai awak nak tagak gajah je dah. Iyo. Kau kira, kau masuk TV kau dah. Kau video ndak Facebook dah, video. Oh. Video biaso, kau masuk di rumah. Kaduo negara kau mancaliak lah. Iyo. Negara tetangga samo negara jiran. Ah, iyo. Ah, tu tanah awak, ah. Nan tu? Yo, yang imbun tu, ah. Oh, pokok-pokok imbun tu, ah. Pancang, ah, gitu mah, nah. Itu. Bungkus ya, dah. Heeh. Paso gambuik ko tapanggang ko lamo nak padam api dah ko. Ndak. Cuma tu nak, merokok-rokok dan dirokok nah kamari. Tadi tanah urang tu, tadi sasitu dah. Manyuruak yo, situ, eh. Karanggo banyak, karang. Yo. Karanggo ko ndak di ka sungai ni, warna apa? Tu bateh kanai tu dah. Tu kan kanai merah ko. Kencang ya. Yo. Kanai merah ko, Jan? Oh, ada kayu, dekat kayu tu. Oh, yang merah ko anu ko dah, yang merah ko bateh tanah ko. Kapling, eh. Kapling, eh? Ko tanah dah ko jatuah ko. Ko tanah dah, pada situ ko. Oh. A6 ni. Oh, berarti itu kalau moleh ko, ah? Moleh kan? Moleh tu? Iko dari sinan tu lah anam kapling ka mai ka? Anam kapling. Ini 13 ka sinan, eh. Oh. Dah, elok dah. Dah bisa masuk situ tu dah. Iyo. Cecilek, Jan, cecilek nah lo. Lambuih lah, nak salah. Kau digambar kan tadi ya? Kau tadi gambar kan? Awak ni sama mambuih, Jan. Iyo. Aku pancang bateh ka dah. Tu. Opo bati siko je lalu, eh, tol. Siko lalu, eh. Luruih ka situ. Siko situ, eh. Oh. Dari sinan, dari labuah tu, luruih jalan tu ka sinan. Iyo, iyo. Luruih. Ah, tu tanah awak dah. Oh, sinan. Oh, lah sudah. Nan apo tu, nan pancang ado soi ijau tu, ijau tu? Iyo, so ijau tu mah tu, so ijau. Ah, ko tanah kada, siko kada. Iyo. Oh. Alhamdulillah. Firdaus siko ka. Firdaus, ya? Iyo. A6, 6A, 6B. Firdaus YouTuber. Iyo. Oh. Ini pancangnya, guys. Ya, pancangnya. Tepi jalan tol. Ya. Oh. Itu anu itu dah. Bukan derek eko. Iyo. Derek, derek eko kamari ko. Iyo. Berarti iko A dah tu, B dah tu, C pancang ujuang tu. Hah? Iko A. Iyo. B. Iyo. C lakang. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Awak C lakang. Saderet mereka tigo ah. Iyo, iyo. Tigo kapling. Oh. Ah, dah bayang aja lah tu. B, C. Iyo, iyo. Ah, tu tanah awak ah. Tanah awak dakek kayu tu dah. Dakek kayu gadang tu ah. Kayu gadang tu. Berarti si Latif di ma itu siko? Nan tu deh. 7A, 7B. Inyo terakhir di siko ko dah, lari ka ingkin panjang. Di lari inyo ka ingkin. Oh, iyo. Ko lah siko ko. Iyo, iyo. Berarti udah ko, ko. Ndak kanai tol jatuah ko dah. Itulah kecek kan ndak kanai, kecek BPN ndak kanai tol dah, ceh. Bapak sebeng aja, sebeng anu mano kanai awak. Tapi tol, kalau iyo, tetapi kan ado 15 meter lo kan, eh. Iyo, iyo. Yo, jalan tol tu kan sapo dah. Iyo. Baliak timba 60 meter. Heeh. 30 meter ka sinan, 30 meter ka sinan. Iyo. Kan lah pinggang wak digigik kan tu, kena. Karanggu. Dari siko nampak pancang dah. Iyo, iyo. Pancang bateh tanah lah, isi dah, isi dah. Lalu, raso ka luluih sih. Pancang BPN tu. Di bawah kayu tagak. Yang hijau tu dah. Yang hijau tu kan? Kuah, kuah. Iyo, yang hijau, ado so hijau tu. Ndak, kuah. Ndak, kuah. Di bawah, ko kan tonggak, kan ado tiang dah. Kan di bawah, di bawah ado tiang. Nah, ko dah. Oh, itu hijau ko. Ado pancang ampek dah kah? Iyo, iyo, iyo. Ah, tu bateh tu dah. Ah, luruih ka lauak, oh. Taruih ka labuah sudah. Oh. Luruih ka ikan, eh. Nah, tanah awak tu sudah yang kayu tu dah. Berarti iko masuak iko merah ko apo? Bateh tanah. Bateh tanah kaplingan tu? Berarti iko labiah tanah dah kanai ko, ketek ko ndak kanai dah. Iyo. Kurang ngarati lo lah awak dah. Iyo tu lah. Kalau sangenek gunuang, kanai gunuang, eh. Itulah, sebeng aja ceknyo. Agiah nyo ko nan tingga lai. Oh, kato caro. Awak di kat sinan tu. Ah. Nan nomor 6 tu, Taibu A namonyo tu. Ah. Sabalun Ni Susi, nyo kan nomor 6 tu kan jalan. Iyo. Tu Ni Susi sudah tu. Bidan Susi. Bidan Susi. Kalau iyo saparo lah kan, itu tingga sangenek lah tanah. Hasimah, Hasimah, sia namo situ. Iyo, mau maja itu bunyi namo, eh. Ah, karena ribut lagi kau kan. Kami lah nelpon mah, ke Hasimah tu. Nyo amuah pakai acaranyo. Tapi si anu jauah di ujuang tu lah. Ado apo? Iyo, inyo kan diambiak dari situ. Iko tapi jalan jugo kada, taruih sinan jalan tol. Tol e beko tu, oh, yang kanai tol jalan, kikiro tanah sianu jatuah katonyo nak dah. Latif. Latif. Latif nak. Kanai jalan tol tu. Iyo, iyo. 7 ah. 78 gitu. Heeh. Awak 15 tu leleh no tu, leleh bibia nyo tu kan, di lua garik, di lua paga nak, di lua paga basi. Lua paga jalan. Iyo. Pancang ko tando bateh ko dah. Iyo. Iko ndak tahan kalau siko awak sampai karanggo ko. Lamo-lamo tagak awak. Nah, tu tanah awak dah. Ah, sudah tanah awak, tanah sipul. Oh, iyo. Ha. Sipul duo kapling lah. Sipul jauah dari bawah tu nampak caliak. Sipul jauah. Duo tigo deh. Ha. Tigo ampek, duo tigo sipul. Iyo. Tu ni Anis, satu nak dah. Ulang kata marapak lah. Kamu sobok cepat John tu. Masuk ke dalam badan ya. Kami di lokasi mangasek ada yang anu, karanggo. Anu tu karanggo tu tinggal dah. Udah, dah. Ba, guys, li kanai, li kanai. Tipih depan. Tapi lun pasti le kan, lun pasti le. Pokok ambil aja lah, cuy. Kasihan itu warga aja kan. Ada nak? Iyo. Tapi pakai cara bisa, John. Nyo di perjuangan nanti. Guno ndak ado dek awak le, kan ndak tu. Karena guno dek awak. Lawan dagunnyo. Iko dah, contoh iko. Ha. Iko kan anu ko, 15 meter tolnyo. Iyo. Iko tu tanah awak ah. Ndak ngaruh awak raso dah. Ngaruh dah. Oh, jauah, jauah. Kecuali iko tol, Tu sinan anu, ya, dah, apo tu? Nyamuak, anu, karanggo. Padiah awak, eh. Rasai awak karanggo. Tapi situ nyo dah bisa ambek rumah. Iko di balakang tanah awak tu, pesantren. Pesantren, iyo. Pesantren di sinan dah. Kami pernah lalu sinan tu. Pesantren tu. Dibuek jalan dari pesantren nanti. Kami pernah lalu sinan. Mambayia awak ka urang tu, bali tanah urang tu, bayia juo samo. Tu model jalan nanti tu. Iyo. Tapi dari pesantren diambiak jalannyo. Nanti kanai tu. Labiah saparo. Labiah saparo. Tingga 30% tingga lah, yang 70 abih tu. Iyo. Panti nan pesantren di muko tu? Iyo, pesantren. Iyo, iyo. Panti. Oh, panti, oh, di muko tu. Panti, iyo, panti kan naik. Iyo, iyo. Bukan pesantren tu, panti. Panti, eh? Iyo, iyo, iyo. Iyolah. Bara lamo cair gitu, Pak? Tahun dah. Tahun, eh? Lamo, eh? Dari mulai pengukuran ni setahun sudah. Oh. Tapi lamo, eh. Mulai pengukuran tu sekitar 13 bulan lah. Oh, lamo ni. Iyo, lamo, eh. Iyo. Kalau alun duo lai. Lamo, lamo lai, Pak, eh? Kau mulai dari siko ko sampai ka panti tu lah bayia ado itu. Mulai panti sampai ka sempadan yang kaplingan ko. Ha. Gatah lah ko. Kalau gatah ko patang ko, tanggal 9 dapek ko. Oh, iyo, iyo. Oh, tanggal 9 bulan kini, bulan patang, eh? Tanggal 9 bulan patang. Iyo, iyo. Si Anil tu ado dalam grup, ya? Dalam grup, no, ganti rugi tu. Sia? Si Anil. Tahu aja. Lah, lah, lah. Nah, yolah. Yo, Pak. Makasih, Pak, ya. Siap. Yo. Iyo, iyo, Pak. Salah. Yo. Pak RW, Pak RT.